Selamat pagi. Hari ini saya akan mencoba mereview bentuk mimis. Yang pertama ada Rival Thunder, kemudian mimis Sumo, kemudian GS ya. Oke. Yang pertama saya bahas Rival Thunder. Ini Rival Thunder kalau di online itu sih harganya 110, mulai 110 ya, sampai ada yang 200 ya, tergantung tokonya sih. Kemarin tapi untuk offline-nya di toko sekitar saya itu harganya 130. Isinya 400 pieces ya. Beratnya 13,43 gram ya, GR. Ini buatan Brazil. Ya, bentuknya kalau dilihat dari gambar covernya itu gemuk mimisnya. Ya. Nah, ini kalau aslinya, ini bentuk aslinya seperti ini. Ya. Rival Thunder lebih berisi sih. Ya, karena 13,43 ya, jadi dia emang agak gemuk dan lebih berat. Kemarin saya coba di setelan power 1800 PSI, hasilnya nitik ya, nitik dalam jarak 30 meter sampai 35, dapatlah satu koin uang 1000-an lah, ukuran satu koin uang 1000-an. Ini cukup stabil kalau di speed, bukan di speed, tapi di tekanan 1800 ya. Tapi ya tergantung laras juga sih, laras unitnya juga. Tapi yang saya coba kemarin lumayan bagus hasilnya. Kemudian yang kedua ada Sumo nih, seperti ini covernya. Ini isinya 300 pieces yang beratnya 11,1 gram ya. Canon Sumo ini harganya kalau online 76.000 ya. Saya kemarin beli online karena di tempat saya nggak ada ya yang jualan seperti ini, jadi agak jarang juga sih. Jadi saya beli online 76.000. Ini bentuknya seperti ini mimisnya ya. Ini karena beratnya 11 gram, dia lebih kosong ya di bagian mangkok atau roknya. Jadi terus kepalanya juga lebih ramping, lehernya ini seperti ini. Ini kalau seperti ini ya, bentuknya seperti ini. Ya. Dibandingkan sama yang Rival Thunder, tetap kalibernya tetap 4,5 ya, tapi cara ini ukuran yang leher yang untuk GS Sumo ini lebih ramping ya. Terus isi mangkoknya juga lebih, di mangkoknya lebih kosong ya kalau bandingkan dengan yang Rival Thunder yang 13 grain.
Kemudian yang berikutnya QS. Ini QS isinya 500 pieces ya, kalau satu paket, satu box isinya 500. Kemudian beratnya 9,5 gram, buatan Cina. Harganya di online itu 135-an ya. Kalau di tempat toko offline-nya, tempat toko biasa itu ini 150.000 ya. Seperti ini. Kemudian bentuknya ini, karena dia beratnya lebih ringan, otomatis dia lebih ramping ya. Jadi bentuknya, lehernya lebih ramping bandingkan sama Sumo dan Rival Thunder. Tapi diameternya tetap sama, atau kalibernya kan 4,5 ya. Nah, karena dia lebih ringan juga, roknya juga lebih kosong ya. Ini kemarin saya coba di 1800 kurang cocok. 1800 PSI regulatornya itu hasilnya kurang ngacak ya. Hasilnya ngacak, maksudnya mungkin satu sebesar inilah hasilnya ukuran, jadi kurang rapet. Ini seperti ini. Kalau Sumo sama juga, mungkin kalau teman-teman barangkali cocok ya, itu kan tergantung unit juga sih, tergantung laras dan laras perawatan, kemudian chambernya juga, kemudian regulator tekanan juga, springnya juga pengaruh ya. Tapi kemarin saya kurang cocok, jadi masih utuh, belum saya coba lagi ya. Terima kasih, mungkin itu saja review bentuk dari saya. Untuk tesnya nanti saya videokan lagi. Terima kasih.